Tala falawali nei tula lewa holi Samoa ai alumaya o tātou telefou, mai lauri tio pore nisia. O le sunga a papali I efo. O le sui komsina mtanga alwenga o leo lea na ia taita ia le savali ia tamaita I leo I le tai ao na leila. I le sisi na leo le fua ilu mama ota o le malo le nei fo iaso. O se tulanga le na mata ina, talu ina ua moli mawina o le taimi mua le ape ele masani I foi o na o tamaita ai. O lo leo. Yo sisi le fua I le tai ao, mana ia matango fie moli mawina le fatasi mamai o tamaita I leo mai le moteli savai I po I savai fa pena I tua sivi fa pena fo I upolu nei ia mo le tapinanga o le polkalame vai aso leo lo fatino ele mtanga luengo leo e fa mana tuai le aso o tamaita I fa le vau malo mo le mawinai le fa awawai o le polkalame mtanga luengo leo fa tau lava fa tawai na o tamaita I fa le vau malo I le vai aso nei fa poponga o le lipote tātou tala o muli mai. Ua mai ale tauwanga o le sa ilia lea o se tau salala le o le kilope po le Miss Global. Le ana awai atu iei le tātou sui mai Samoa nei. Le tamaitai o ni kōrina tūna kui e whai mawe fu o Samoa. O le poana po lea sa whatau tai ei le tauwanga muli. Po le whaino e su e ai po o ai lea o le asola ma le pale o le tau salala le o le kilope o le nei tau sanga lua o lua lima. E mole sila fia ele mamalo le atunu. O le tauwanga fo ele nei lea sa awai mo mua ati ele tātou sui tauwa. Po le tau salau sa mua ele lua whelua lua. Le tamaitai o heilani kurupu. Ma ave ai o ia ma Vice Miss Global po le first runner-up foi I lea lava tauwanga I le lua whelua tolu. E le imanuieta mo whainga le tātou sui I le top 5. Po le toa lima I le pito ilunga. Ai o lana saunoanga I le mai ai o le tauwanga. Na ia whawheta ia I le atunu I le tapu ai. Ai le ngata I lea o le Vodafone Samoa. I le lango ina o ana tamawhainga. A o malanga atuai I lea tauwanga lea sa whaia I Thailand. I would like to take this opportunity to sincerely thank Vodafone Samoa, CEO Rana Pus, and the team. I know there's so many things that the world doesn't see, but the main people behind it, the backbone of it all, is Vodafone Samoa. I just want to take this time to really express my heart of gratitude and appreciation to my Samoan people, my Samoan community, wherever you are across the globe. And you guys have been a big part of this journey. I really hope I'm making you all proud. I really hope I've represented Samoa well. Samoa. I will try my best. Ole a tu ma ia lo o mahalosi, ola o tau mawhai fo ile me ngata ilo mawhai. Ia mawose ai mo se tato atu pele o Samoa. A whai fo I e ai, ni tū po o nianga, o pa o papa, la o tau sila. O lea o te aso tuai vai malu po enga. Ia o tau whina ngalo. Ia ai, ma ngalo le o na whatau waa. And I'm praying to God for the strength and the wisdom to take that global stage. Thank you all so much. Alofa tele atu, te whāsifo. Inisio tala. O le teo nei a se fulo matilua o lua lima. Nā ta tala aloa ia I le whaamana tuina lea o le vai eso o le ngangana Samoa manga nuu lua a whelua lima. O le nei polo kalami o loo whatau nuina lea I le mototele I sa la whai I le kolisi mo lungo a sau. O le autu o le vai eso le ngana Samoa I le nei tausanga o la I le ngangana maleanga nuu. Na awai atuai le fionga I le minister matanga luenga wa aonga manga nuu se ule yoane. O le officer sili o pūlinga matanga luenga wa aonga manga nuu. A e au Christopher Haseman. O le fionga I asala Delphina Lee. O le sui officer lango o le komisi o le ngangana Samoa. O le professor o le ngangana Samoa I le University au. A fionga tai au Dr. Matthew mata vai tau tunu. I le saunuanga au tua le minister wa aonga manga nuu. Na ia saunoa I le aunga au tū ma le whaamoe moe o le so. O le tai au nei, o le tai au mua. O se urua I tai au, e le ngata o le tai au mua. Na au mai ei le tatalaina o le whaamana tuina o le vai aso o le ngangana manga nuu. Isa la whai nei. A o le taimi mua ua whaamanatu whaatasi ai le ngangana Samoa ma le tahanga nuu. O le vai aso atoa nei,
o le vai aso e whaamanatu le ngangana Samoa ma le anganu. E mua lava le whaafitai le atua, a wā o lana pule whaasoifua, ua mawhai ai pe o na sau noa fo le fonga le aso. E tau whaalalanu lo tātou afe mai i whainga tā ma puapua ngā o le pō ana pō. A le ua malamba i urungalu le tai au fau, tātou wheloa i luma o le whaamoe moe ai le o tuonu. A wai ui se tō whaa, ma se whina ngalo na ae le komiti o le ngana Samoa. Ai whai mai lava upu o le tautai, a le au le atua, o se foe lava e whae e le tau. Whaafitai le tau whana ae le mtanga luenga, lau e fionga le ofisili o le poulenga. O mawhai ona mai nei vai aso, e a mata whaamanatu atu i salafa i nei, whaatasi ma le whina ngalo, e whaamanatu whaatasi ma le tātou anganu. O se tau mawhainga ua whaamawina ai le tā ua nei ngā luenga, o loo tai mua ai le tātou matanga luenga, ina ia whaamalo sia, le whaavae, o le tātou whaasino manga, o le tātou ngangana, ma le tātou anganu. A wafo yo mea e lua le mawhai ana o SS. Whai mai ses whai tau. O le ngangana e mamoli ai le anganu. O le anganu e mafi i le ngangana. O lona winga, e le mawhai lava o na o SS mea e lua. Pangalea, taimi sau no atu tātou mtanga luenga. I le tāua ina o le whaatau ina. Pei tai o lo wala au ina. Na o le tatala ina lava o le wha moe moe. O le polokalama le so, na tatala ina le kolisio a sawe ala iwi inga, o le afio anga, mai a lea o le polokalama le so mua. Ai o le vai asoli nei, e mai alo le kolisio a sau, o na whaawa wailea i le afio anga o puapua, e ala iwi inga fo ima pespesenga, lea o le afafunga ina i le kolisio a mua. O na toi fo ima iai lea i kolisi ni polu. E tawalunga ina i le asafaraili ni asa sfulfaa matilu o rua lima lea polo kaname. I le tawalunga le tausala o Samoa o le tausala fofo i lea o le Pasifiko le nei tausanga. Lua o rua lima lua o rua ono le tamaitai o li tawa Yeremia Allen. E lua sfultasi suafa matai fau le ua whaopopo i nei il whainga nu o le fiongo whaletanga loa i safu nei savai. O suafa matai o le mua whanua i le ainga sa mua whanua i safu nei. Na malanga mamao mai ai lava suli mawheoi, ai o tama whanau o le ainga mai Amerika, New Zealand, ma Australia, e whaai eo lātou suafa, mō le mawina al whaano whatupoi foi, ma le sunga le prestene o le asosio whaatu anga salafai, le fionga safu nei tuunga lo mia tia Stevenson, ma ia sauno ai, ina o tātou fasilingia il wha moe le ainga, o le manatu lava i le tautuaina o le nuu, o le ainga, ma e ka le sia. O le sauninga o le whaanofa tupu o suafa moa whanua i whaletangaloa na tumutumu ai fo i lea vaenga o sāfune i lea so tōna ina te anei. Inisi o Tala, ua mai awa e se ai nei talu mo le vai aso talu ai swau umai le tane o le va aso e su el ngata i whale a New Zealand le manawa nui, lea nā whātia, ngoto, ma whaatafa ai nei la vai vai a ngia o le ngata i whale o sa whata talu mai le aso lima o ke topalu o lua wha. I le lipoti mai le tu lawa le New Zealand Defence e sili ai le tolu se lau luas fulua lita o le kiso o filongia i le suasami ai umane na o le tolu se lau lita kiso e mawhai untu e wha o ngā ai o le si whali ma lita o suau u lea o ngā ma le kiso o filongia ma le sami o le a whaafo i atu i New Zealand mo se whainga saonga le mue la fo iai. O le lipoti la tamai nei o le aso no mati o le ngāruenga wha mama esel suau umai tane e 5 o le waa po vaenga o le waa na te wai. Na ngafa ma le konkalate whapitoa le na tongi le New Zealand Defence Force. Mata wai le sui o le New Zealand Defence Force Senior Rep Commodore Andrew Brown e se fulu tane wai loa lava wa uma o na wha o ngā e le aini suau una iai. O le ngā luenga e toa lua lava tangata maulu na totofu e wha atino le awa e se mai el suau. E wha alua se lau valu sulfana tofu awa e se mai suau umatu e tapuni mautane. Sa moli mawina fo e Commodore Brown le whai au suenga wha sa inisi a le ofisa o Samoa mailo ai le mamao le sami ia vaenga o ngā taifale. O whaatanga fo unto e whaangota ina ngā taifale o sa whata vanga na ai le vaenga o iei le vaile o tanga o na wia peitai. Wa umatu le vaenga o le wha mamai pe ona ta ueleli ofisa. Ai o whaasanga atu e loe awa ese mai mea whai ngā ruenga o ilunga o le vaa. E au fiai mea tau o pulufana ma ota mai tutonu ma au tafa o le vaa. Ma wha mautino o saunga le mu. E o lava i le vai e lei wha o ngā ina.
E toe ave umalava I New Zealand mo se whainga e lafo I ai mo saunga le mu, ma tu ui titi ai ni a fianga o si o manga, ma whaatino I le awala sao. Telefona mo le nei tula, sisi ano whaapoponga I le 5 I le afiafia nani.